Bang Jul, peue rumoh sidroe? Ka lagèe catok aneuk mata. Hah? Peugah nyoe na Piala Dunia, Euro. Ha. Kiban dah nonton teumalam? Ha, lôn. Pakon? Corona, mana nonton ayo hanjeuet kerumunan bak keudè. Kali diseruan lé pemerintah hanjeuet kerumunan. Ada dapat tuhi. Bèk taikot. Makiban cit ngon rumoh kan bangai nyoe, hana ada bopok jaroe macam tu. Hanjeuet cit nyang kerumunan nyoe bah. Di rumoh mantong na nonton. Kon jeuet cit tagrop-grop na icong tan-tan tolè lé ureueng inong meukeutrak lheueh deh. Oh, ma beutôi cit haba Bang Jul nyoe. Karena nyoe rumoh langsung siap. Lheueh siap, siap bola, laju hana plueng dari keudè woe ju rumoh, hana. Lagèe nyan droe bang, neuwoe ju rumoh udeh nak nonton. Bèk nak pakat lôn. Ka jeuet meunan. Neujak aju udeh. Bang kutok pintoe hana lé. Alah. Aduh. Oh, hai, bangai. The striker who rarely scores.